Kalau lah bamangalang bajaso, bailah malang untuang manakan. Indak sabangalang jaso, bailah untuang kami. Indaklah sabangalang nan kanduang dek untuang kami. Ilah bara batu mayaso bae jatuah ka lumubuak manakanduang. Lameh tasia jaso bailah manyilami. Lameh lah tasia nan kanduang dek manyilami. Ilah bara sumua mayaso bailah tangah pangadang manakanduang. Maso baraia, baraia dek rampak mandi. Maso lah baraia, jaso baik dek rampak mandi. Kini malah tingga mayaso bailah buruak sajo manakanduang. Lah sasa tak sudah, tak sudah dek dalam ati. Sasa lah tak sudah, jaso baik dek dalam ati. Ujuang tali lapang abai paga putuih tajelo tangah balai nyanyi taleriang bakeh kaba disambuang-sambuang saketek lai. Tasabuiklah nyo Sutan Pangaduan di rumah kakak kanduang diri. Iyo jo Rajo Banda Muamaik. Lah tarintang kumbang dek bungo, talalai buruang dek putiak. Kok nan ilang balun bacari, nan luluih balun basalam, nan tanyuik balun basungsung. Kini lah mandeh kanduang diri, lah basiang jo malam, patang jo pagi, di kampuang rajo unggai layang, di alam tabang jo bakirim. Di angin lalunyo bapasan, mamintak ilang ka bacari, mananti luluih basalam kapado anak kanduang diri banamo Sutan Pangaduan. Bilo lah ilang ka bacari, bilo lah luluih ka basalam, anak diarak-i parasaian ai. Kini beko nyo nan ka elok pado dirantang panjang bana, dipuntang sajo nan singkek, ari batambah laruik juo, sadang di Rajo Banda Mua ado jo Sutan Pangaduan. Sadang dek Sutan Pangaduan, kakak kanduang dunia akiraik. Kini baitu kakak kanduang, ka mambari suruah badan pai, kato Sutan Pangaduan. Siang manjadi angan-angan, malam manjadi buah mimpi, katonyo Sutan Pangaduan. Sungguah lah tibo badan nan siko, auih lah dapek mintak aia, lapa lah dapek mintak nasi, kato Sutan Pangaduan. Andai kanduang den nan takabaa, mulai dari dalam kampuang urang. Bilo ko ilang kito cari, bilo ko luluih ka disalam, bilo ko mandeh ka dijapuik, ka kampuang rajo Nyi Unggai Layang, ai. Gadang di Rajo Banda Muah, dek kanduang Sutan Pangaduan, nan bana kato nan sabuik, luruih nan jalan nan tampuah, katonyo Rajo Banda Muah. Sajak salangkah dari rumah, sajak satapak ateh anjuang, niaik mukasuik di ati ang, manjapuik mandeh kanduang diri ang. Kini nan ilang lun bacari, kini lah luluih lun basalam, katonyo Rajo Banda Muah. Kini baitu dek badanang, kalau nan ilang ka dicari, kalau nan luluih ka disalam, kalau nyo mandeh ka dijapuik ka kampuang Rajo Unggai Layang. Kini lai dapek juo pai tampaik ka batanyo, pulang tampaik ka mangadu, kabake anduang kanduang diri. Kini baitu dek badanang, dituruik anduang kanduang diri, diminta izin ka badanai. Kalau suko anduang malapeh, mangko barangkek badan kito. Kalau tak suko anduang kanduang, katonyo Rajo Banda Muah. Bialah ilang tak bacari, bialah luluih tak basalam. Dek kito malu tak manganyang, ai. Dapeklah kato sabuah latan antaro badan nan baduo, diminta izin pado mandeh, kapado mandeh Rajo Banda Muah, baso badan ka barangkek pai ka ulu Medan Baiak. Dilapeh dek mandeh kanduang diri jo ati nan suci, yo dilapeh jo muluik manih, banamo Rajo Banda Muah, juru Sutan Pangaduan. Kalau manduang lelo jati, turun sakali pado janjang, taruih barangkek badan lai, taruih lamo lambek dek bajalan. Jalan luruih tarantang kateh, jauah basarang dakek juo, ampia ka tibo maso itu. Tibolah badan tangah laman, dibuang pandang kateh anjuang, anjuang batutuik katujuannyo, ai. Sadang di Sutan Pangaduan duo jo Rajo Banda Muah, tagaklah badan tangah laman. Anjuang batutuik katujuannyo, tandoi lambek mangatokan. Bunyi-bunyian surang lah bundak, panenan anduang nilo jati, lah mandariang salindik jantan, mancaraceh tupai janjang, bagobeyo tanah balang cacang. Badengeh kudo balang kandai, mananguik puyuah bariang, lah maumpo silang mantongga, maambiak lobok baruak nan gadang. Pakukuak si Kinantan Soci, mambaleh si Buriang Kuniang, takajuik upiak kambang manih, dayang-dayang sambilan urang, talipuak kilang pinggilan. Ampiang tasirak ari ujan, baa ko sabab karanonyo, katonyo upiak kambang rancang, bunyi-bunyian mangko ko bundak. Alang kapalang urang nan datang, alang kapalang urang nan tibo, ndak bunyi-bunyian ni eboh bana, ai. Sadang dek upiak kambang manih, tagak ditantang bandua langkan, dibuang pandang ka ilaman, panah nan jauah dilayangkan, panah nan ampia ditukiakkan. Talayang pandang ka ilaman, tampak lah baduo manusia, iyo Sutan Pangaduan jo Rajo Banda Muah. Bakato upiak kambang manih, manolah Sutan Pangaduan duo jo Rajo Banda Muah, cubadak di tangah laman, nan dijuduak jampo kaki. Salamo tagak tangah laman, itu cibuak basuahlah kaki. Ai. Demi bandua tingkeh lah junjang, naiaklah ka ateh rumah gadang, katonyo piak ka mamanih sarang dek Sutan Pangaduan. Cubadak di tangah laman, di tanaman nak nan pitalah, mangko den tagak tangah laman, den sangko urang tadi rumah ai. Sadang dek Sutan Pangaduan duo jo Rajo Banda Mua, naiak ka ateh anjuang tinggi lah ditingkek, sajanjang gadang di bawah di ateh si nago karang. Ukia basaluak timba baliak, sansaranuik baranggon tanggo, nan batilang batuta kondai, baupok bacamin taruih. Saruak paku kacang balimbiang, ukia tasarak sirang manih, calangkan Sutan jolong tibo, macamin putiah bagarai, paramato nyo banyak nan lalok. Intan nyo pudi bagandangan, pintu gadang salewang gabang, pintu tapi salewang janggi, pintu ketek tampek manyibuak, tampek nan gadinyo tagak sinan ai. Tibolah badan tanjuang maso itu, dicaliak anduang kanduang diri, sarang maunjua-unjua lapeh, sarang manyumbuak-numbuak siriah, bacakak daguak jo iduang, sobok gigi labiah tangga. Bakato Sutan Pangaduan, "Assalamualaikum," diucapkan, "Assalamualaikum salam," ka jawabnyo. Sarana Sutan Pangaduan duduak ka terong kaduduakan, duo jo Rajo Banda Mua lah payah kaduonyo. Kiro anguih rokok sabatang, kiro masak sirah sakapua, bakato Sutan Pangaduan kapado anduang kanduang diri. Hai. Sadang dek Sutan Pangaduan, manolah anduang kami nan basamo. Dari jauah badan pun datang, gadang mukasuik dalam ati, gadang mukasuik jo tujuan. Dia mukasuik dalam ati kapado anduang kanduang diri, katonyo Sutan Pangaduan. Sandek masuak sudahlah sampai, kakak kanduang sudah basuo, katonyo maso itu kini. Kusuik salasai kaduo janiah antaro badan kami nan baduo, picak lah dapek dilayangkan, bulek lah buliah digolongkan. Pabilo kami ka barangkek manyapuik untuang madai kanduang ka kampuang Rajo Galayang, cailah langkah nan ka elok, kato Buyuang Pangaduan. Hai. Sadang dek anduang lalok jati, mano Sutan Pangaduan duo jo Rajo Banda Mua, kalau den tiliak pandang bana, lah takana diang gadih patang, lah takana pasang susuik, kato anduang lalok jati. Lah takana di dalam ati nak manjapuik mande kanduang diri, dalam tawanan Rajo Kapi di kampuang Rajo Punggilayang. Kini baitu, nan ka elok lah suko bana badan anduang, sabab nan ilang ka bacari, sabab nan luluih ka basalam, manjapuik untuang mande kanduang. Tapi kini ko, ko nan lapeh sadang bakini, sabab langkah bulu nan elok. Kalau bantai sadang bakini, masuak ka medan paparangan, ka kampuang Rajo Unggalayang. Kalau nyo kito di medan parang, padang basah kapa mancuang, badi basakang kanai nanti, perun tabang ka tibo. Rusuah bananyo ati anduang, kamalang tapintak di badanang, dapek disemba dek piluru, mati di medan paparangan, mati kapia anak kanduang dan buyuang nan balun sunaik rasungai. Nan kanduang Sutan Pangaduan, duo jo rajo banamo, mangko ka lah buliah baranang, barangkek naiak parang, dek lupa, lapai utang tadahulu, dek baliakan buyuang Sunan Rasu, dipanggia Budin namo Sahue. Bisa barurai umaik dalam kampuang, sagalo kawan, ilia mudiak, kadang ketek itu hanyo mudo. Kito baralek sakali ko, sabab dalek pangabisan, katonyo maso itu kini, dibantai kabau tujuah ikua ini. Hai. Bakato Buyuang Pangaduan, mano lah anduang kanduang diri, kalau baitu mukasuik tujuan anduang ka baralek gadang 7 ari. Manuruik badan tantang itu, kato Sutan Pangaduan, duo jo rajo banamo. Mupakaik badan di ateh anjuang, sabab di buyuang ka barangkek, bilo kualek ka dibuek, atau ado 15 ari antaronyo. Mupakaik badan ateh anjuang, dapeklah kato sabuletan antaro badan ateh anjuang, yo Sutan Pangaduan, duo jo rajo banamo. Ka baralek gadang ka dibuek, dipanggia kawan ilia mudiak, dibantai kabau tujuah ikua, dapek ari alek ka dijadian. Ari 15 nyo maso itu, di sinan alek nyo dilansuangkan. Hai. Alah manamo Sunan Rasu, yo Sutan Pangaduan. Takalo alek ka dipacah, dipanggia kawan di mudiak, bagoleh lauik jo di darek. Dibuek surek undangan, iyo isi di undangan, dapek undangan, ilia mudiak babawo ka lauik jo ka darek. Sajak di Aceh Pandalian, sa ka Medan Tanah Deli, bago ka Siak Kampar Kiri, bago ka Minang Pagaruyuang, bago Palembang Sriwijayo. Kini undangan ka dilapeh, iyo nyo alek kanai anduang kanduang diri, iri taluak tanah basah, manyunek buyuang Pangaduan. Hai. Sudah undangan sudah lah lapeh maso itu, namonyo badan ka baralek masonyo itu, sanang di ateh rumah gadang, di rumah anduang kanduang diri. Namonyo rumah dilagak-i maso itu, adaik saronyo dilakekkan. Tagak cando gabah-gabah, salamaik datang di atehnyo. Laman basarok lah disapu, pudiang di laman lah dipangkeh, karano anduang ka baralek. Sadang dek maso itu kini, karano rajo ka baralek, ka baralek, induak dek Gombang Patuanan, banamo Anduang Lelo Jati. Sagalo adaik didirikan iyo di umak anduang kanduang, karano aleknyo rajo-rajo. Kini nyo adaik didirikan dek lubalang nan barampek, satu mantri nan salapan, marigo sugiro tangah laman, mandirikan adaik kasadonyo. Tagakkan alam jo marawa, jangguik janggi puah batoko, kain kuniang sabaliak rumah, padang bacabuik timba baliak. Kalau nyo adaik tangah rumah, gantuangkan tabia basa-basa, gantuangkan tirai langik-lingik, lirik baririk, telong gadang, susun basusun, telong ketek, gajah bajuano. Tayun kari bajinto, nan banamo Sigala Panjang, buetan simagek sudah, talampa lapiak sigo jani, buetan putiah sigo jano. Turunlah Puti pi manyapu, mangko balayia tarawangnyo, di ateh tirai nan tagantuang, di buah ragi nan takambang, maha arago pado bali, bumi jo langik balawanan ai. Dipalua tonggak tiok batang, sadang di maso itu kini, lampia alek maka tibo, maso itu urang tibo bakuliliang, gadang ketek tuo jo mudo. Dimulai alek maso itu dibuek tungku batang pisang, tajarang tungku batang pisang, duo batanak jo manggulai, malulah urang ko nan banyak. Datang ka rumah anduang kanduang, gadang ketek tuo jo mudo, laki-laki jo parampuan, iyolah maso itu kini. Nama-nama sabi juo maso itu di rumah anduang Lelo Jati, hai. Tibo di alek nan ka jadi, tibo undangan wakatu e. Urang lah datang ilia mudiak, lauak jo darek lah batibo, lah barumpun ka rumah anduang. Barerek dandang tapi pasia, barerek pelang di kualo, maantakan umaik pi baralek ka rumah anduang Lelo Jati. Sahari alek dijadian, sikua kabau badabiah, duo ari alek rami, duo kali duo ikua kabau badabiah, cukuik kaduo tigo ari, cukuik kaampek nan kalimo, pado baladang ka Singgalang, elok baladang ka Tandike, kayu rampak sarang babungo. Kalau dirantang amuah panjang, dipunta sajo nak singkek, ari batambah laruik juo, hai. Lah sudah lah dijadian, dipunta sajo nan nyo singkek. Adopun Sutan Pangaduan dipanggia urang Budin, maso itu di nagari atau urang Budin, namo sahua pambaliakan buyuang Sunan Dasu. Dapek urang Budin 70, dalam urang Budin 70, batandang batampi tareh, bapiliah ata ciek-ciek. Dapek urang Budin tujuah urang ka mambaliakan buyuang Sunan Dasu, dalam Budin urang batujuah. Batimbang basamo barek, ka bacaliak basamo merah, ka mambaliakan Sutan Pangaduan Sunan Dasu. Bapiliah ata ciek-ciek, lah dapek urang Budin satu urang, babuni banamo Budin Wali Allah, pambaliakan buyuang di Sunan Dasu. Di taun 45 zaman mangalesek, lah nan tangah pakai zaman mangalesek, lah nan tangah. Lai dicibo lah salah tenggang, tapi nan kayo lah takuik kanai, tapi nan kayo lah takuik kanai. Oi, lai cabiak tiang nan lah patah, papan lah mumuak lah kanai rasai, papan lah mumuak lah kanai. Sadang nan angkunyo lah litak lai acuah, sia lai urang nan ka mamakai, sia lai urang lah ka mamakai. Ijua malah tali, parangahu lah tali panjang lah dira, antara ngantang. Isuak isuak lai mangko ngulai ka tagangak ulai badan nan lai songong urang si kanganduang dibuang-buang. Ralik ingiak lai gajah iduik, dak ada gagak si kanduang dibuang-buang. Bungo campago tigo bangaso di tangan amayanak, rangkalah ngagadang. Bado ka lamo si kanduang ka, baanak gangan ko lai iduik mah, lai nak gangan ti si kanduang ibo urang. Ralik ingiak lai gangan jaidu, dak ada gangan si kanduang ibo urang. Lai, lai tabang kawa, lai tabang lah pipik jo tampuru. Kabana toko tabang ka ngalai, kini kan kito sambuang pulo. Kini sambuang kaba nan tadi diuleh curito cako kapado Sutan Pangaduan di rumah duang kanduang diri. Dapek nan Budin satu urang banamo Budin Wali Allah, ka mambaliakan buyuang Sunaik Rasul. Iyo lah tibo maso itu bakato anduang Lelo Jati. Mano urang Budin kato dek ambo, kok buliah pintak jo pinto, marabuik tantang ka caba, mamintak tantang nan ka buliah. Karajo buruak dilambekkan, untuang ditimpo dek nan baiak. Karajo baiak dicapekkan, untuang tainda di nan buruak. Baliakkanlah buyuang Sunaik Rasul, kato jo anduang Lelo Jati, pado urang Budin nan saurang ai. Sadang dalam Budin Wali Allah, masonyo itu lah duduak Sutan Pangaduan sinan buyuang diimbau deko-deko, di siko bana lah buyuang duduak. Buyuang Sutan Pangaduan kayo baranang ka baliak Sunaik Rasul di kapi lapeh ka Islam. Sabuik kalimah duo patah, kato Rambudin maso itu. Partamo kalimah tuik, kaduo kalimah rasul. Tuik la ilaha illallah, Rasul Muhammad Rasulullah. Itu kato Rambudin maso itu, sadang dek Buyuang Pangaduan. Lah pandai Buyuang manyabuik kalimah duo patah. Partamo kalimah tuik, kaduo kalimah rasul. Tuik la ilaha illallah, Rasul Muhammad Rasulullah. Alah, lah pandai bakalimah, dikapik lah jatuah ka Islam, ka mambarontaknyo agamo. Sinan Rambudin bakarajo, dibaliakan Buyuang Sunan Rasu. Dek santiang Rambudin maso itu, putuih salayang maso itu, lakek ubek paliang santiang. Indak babulan jo baminggu, tigo ari sajo sudah lah baliak, lah cegak Sutan Pangaduan. Samo tangga luko jo taweh maso itu, lah cegak badan masonyo itu. Sadang dek Sutan Pangaduan, sanang di ati tak tatangguang, Rambudin lah pulang maso itu. Tinggalah Rajo Banda Mua, Sutan Pangaduan, di rumah anduang kanduang diri. Bakato Sutan Pangaduan, anduang kanduang dunia akiraik, nan dimasuik alah lah sampai, nan diama alah lah pacah. Bilo ko kami ka barangkek manjapuik mandeh kanduang diri, dalam tawanan ni Rajo Kapia. Kini beto di badan anak kanduang Sutan Pangaduan, duo jo Rajo Banda Mua, kalau ka suko anduang malapeh badan ang kini naiak parang. Kalau nyo kito naiak parang, usah bacayah-cayah awak, usah balalai-lalai diri, bungka bagiliang nan ka tibo, padang basah nan ka datang, lihia nan gantiang tantangannyo. Usah lah lupo pado diri, nak kanduang Sutan Pangaduan. Pegang mano anduang kanduang ko dak lapeh sakali nangko. Kalau ka gama, gama padi, kalau ka ganggam, ganggam baro, raso ka angek balapehan. Babaliak sajo singgo jalan, kok ndak tabao nan dijapuik, kok ndak basuo nan dicari, balangkah kosong anak pulang. Tibo di rumah awak nan dibunuah, padang basah kapa mancuang, lihia nan gantiang tantangannyo, badia basakang ka panembak, galah basokong ka paantak. Tuka sarawa dangan kodek, katonyo anduang lelo jati, talok disako, talua disako manantian, wang ka jadinyo induak ayam. Hai. Sadang dek Sutan Pangaduan, mano lah anduang kanduang diri, asa suko anduang malapeh. Satapak pantang nan suruik, satapak pantang ka bulakang, katonyo Sutan Pangaduan. Tunggang ilang barandai mati, barek ayam ka basabuah. Nak cameh jiwa malayang, bia putuih lihia nan gantiang, bia carai jiwa jo badan. Kok ndak basuo nan dicari, kok ndak tangkuik nan dijapuik, kato Sutan Pangaduan. Indak ado pulang lai, katonyo Sutan Pangaduan. Kok ndak tangkuik mandeh kanduang. Hai. Sadang dianduang Lela Jati, nak kanduang Sutan Pangaduan. Kini baitu dek badanang, dek cai langkah ka daulu, mako badanang ka barangkek. Dah cai langkah dianduang ka nan ilia, dek tong-tong buku jari, dibilang cando hari bulan, dek tolong cando buku jari. Sabulan 30 hari, satahun 12 bulan, sadang angin lagi tanang, sadang ombak lagi sunyi, sadang tapintak di nan baiak. Dapek langkah masuak itu, langkah haji, namo langkahnyo tabujua lalu, tabalintang patah, tibo di bukik, Bukik Pangga. Tibo di gunuang, Gunuang Ruruik, tagok balek baramban pupuik, tagok kunci pasak manggoya, aia susuik muaro dangkek, kuntang sampai ka ulu, langkah ka taruih ka subarang, masurang turun di Jumaik. Sanang lah baiyo tantang itu, den umaik imbau umaik dalam kampuang, sarato urang di nagari, mantakan buyuang ka kuado. Lah tibonyo langkah nan ka elok ari Jumaik maso itu. Kiro-kiro pukua 1, urang lah pulang dek Jumaik, sinan nyo langkah nan ka elok, sinan langkah dilangkahkan. Mangkonyo badan ka barangkek, sagalo pusako bapak kanduang, alat pusako. Maso itu ka sanjato di tangah jalan, bago padang nan salai, bia nak karih nan sabantuak. Diangkuak dek buyuang pangaduan, diganjia mangurak padang salai, sarato karih nan sabantuak. Urang lah banyak di tangah laman ai. Takala badan ka barangkek, dilapeh dianduang kanduang diri. Sudah dilapeh anak kanduang, urang nan banyak mairiangkan, pai badan ka kualo, naiak ka pelang nan kiramaik. Indak tabedo banyak umaik mairiangkan Sutan Pangaduan, duo jo rajo Banda Mua, pai bajalan ka kualo, naiak ka pelang nan kiramaik. Satangah jo tangih nyo antakan, satangah jo garuang nyo luekan, mancaliak untuang Pangaduan, iko ka gadang Sutan Pangaduan. Parang basoso ka nyo adang, badai basakang ka nyo nanti, pelor datang ka nyo tontang, katonyo maso itu kini. Iko ka gadang sasugi di urang takah sampai, banamo Sutan Pangaduan, indak diadangnyo pulang lai. Satangah jo tangih nyo antakan, satangah jo garuang nyo luekan, badan Sutan Pangaduan ka kualo, naiak ka pelang nan kiramaik. Tibolah badan di kualo, iyo Sutan Pangaduan, duo jo rajo Banda Mua, pelang tatagun di kualo. Sadang dek Sutan Pangaduan, nan naiak badan ka ateh pelang, duo jo rajo Banda Mua. Tibo di ateh pelang gadang, dilatakan karih di bangka ulu, di kalang ulu, di kapalo dilatakan sarato padang nan salai. Maklumlah urang ko nan banyak, buyuang lah tibo di ateh pelang. Urang lah nyo pulang ka nagari, alek pulang ka balerong, siak pulang ka musajik, kaba pulang ka kandangnyo, pulang ka tampek masiang-masiang. Awak di ateh ni pelang gadang ai. Sadang dek Sutan Pangaduan, dibukak kari sabalah kiri, sarato padang sabalah kanan. Iyo di ateh pelang gadang, sarato kari nan sabantuak. Disentak kari nan kiramaik, sadang dek Sutan Pangaduan. Manolah kari nan kiramaik, disabuik asa kari nangko, basi banamo Karasani, dapek tapancang dalam lauik, kiliran lidah nago basa, tiang sandi Kabatullah. Jauah sarupo cacang gilo, mangilik-mangilik mantang, kalau diasah dalam aia, matilah ikan barapangan, kalau diasah tangah padang, mati bilalang bajantian. Samo titiak jo bantuan tiang, samo jo riak nan badabuih, samo jadi jo alam nangko, samo ditampo malaikat, urang mampunyo bagak pulo, pantang mondo pi balawan. Pantang takuik pi baparang, padonyo mondo ka balakang, bia putuih di nan gantiang, bia carai jiwa jo badan, co itu sipaik urang nan punyo. Dibukak marangui-rangui, disarongkan marangui-rangui, satahun parang di Bugih, diajak di Tika mati juo, parang di Aceh inyo doan ai. Pimpin kami lahia jo batin, masuak ka medan paparangan. Satapak usah di Cidayan, badan kami, kato Sutan Pangaduan. Ampang bala nan ka turun, ambek musuah nan ka datang, nanti lawan nan ka tibo, sasok sagalo kaum kapia. Mambirunguik kari pado saruang, gerengeh padang salai, tandonyo pintak lai ka buliah. Tando karandak ka balaku, dilatak di kalang ulu, iyo Sutan Pangaduan, iyo di atehnyo pelang gadang. Dambia kumayang sabingka, dibaka kumayang putiah, so mandulang ka udaro, so ai malingkar koto, baunai malingkar pakan. Sada sinan niniak kanduang, sada pelang kiramaik, manolah pelang gadang nangko, disabuik asa pelang nangko. Kayu banamo badang jati, tumbuah di pasia balarangan, urek taunjam ka lautan, tajali jadi aka ba. Kulik manjadi kulik lawang, bahan manjadi bada bungo, rantiang manjadi bada balang, di puncak alang barmigo, di dahan tupai managun. Bapantanglah nyo karama dalam lauik, yang takolah puaknyo di kalangan ai. Pimpin kami lahia jo batin, di dunia sampai ka akhirat, usahlah kami dicayakan, masuak ka medan paparangan. Sakatonyo Sutan Pangaduan manangguang pelang tigo kali, tandonyo pintak lai ka buliah. Tando karandak ka balaku, sanang ati Pangaduan. Kini nyo badan ka barangkek, kini badan ka balai, kini sauahnyo ka dibongkang ai. Sadang dek Sutan Pangaduan, takalo badan ka barangkek, takalo pelang dilayiekan, disada angin dangan topan, panulak pelang di kualo. Dilantangkan duo balah tapak tangan, sinan mamintak pado Allah. Oh ya Allah, ya Tuanku Rabi, batuah tampaik bakuliliang, tampaik kiramaik niniak kanduang, katonyo Sutan Pangaduan, ko nak rajo asa basa, nak puti sunduik basinduik. Sampai karanai asa juo bari pintadan kini-kini, turunan wali nan sambilan, malaikat 44, sadalah badai dangan topan, panulak pelang di kualo. Tujuah nagari kampuang Rajo Unggalayang, manyapuik untuang mandeh kanduang den ka kampuang Rajo Nyi Unggalayang. Sadang dek Sutan Pangaduan, urang kiramaik nan manaza, pinta buliah kandak balaku, badantuang bunyi di lautan. Mambaleh gaga di ulu lah mangaruik, manganiang baruak, manakah badai kaka turun, masih tajun punco baliuang. Indak tabedo kancang badai, mambuang latah dalam lauik, mangguluang sarok di biluka, rampak-rampak kayu di limbo, lah mamutuih sagalo rantiang. Manyakah sagalo dahan, maumban nan baru ateh kayu, simpek takama ka bagayuang, ko takama ka bagantuang, anak siamang baluluangan ai. Sadang dek Sutan Pangaduan, pinta buliah kandak balaku, badantuang bunyi di lautan, tibolah angin sangaik dareh, indak tabedo kancang badai. Mamutuih tunjang jawi-jawi, mangguluang sarok di biluka, rampak-rampak kayu di limbo, mamutuih sagalo rantiang, manyakah sagalo dahan, maumban nan baru ateh kayu. Simpek takama ka bagayuang, ko takama ka bagantuang, anak siamang bapakian ai. Santuan daman katujuahnyo, pelang malompek di kualo, masuak ka dalam lauik basa, malimeh cando pisang-pisang. Terong bamain di pamareh, tali anak babunyi bansi, tali janjang babunyi genggong, makiak bunyi tali tolong. Bubutan putuih sandiri, tarana bunyi rama imbau, lembai-lembai gilo di angin. Lembo-lembo matam turun, naiak baladang sikua-sikua, lah naiak angin simpang tika, indak tabedo kancang badai. Indak tabedo kancang badai, tibo di karang, karang pacah, tibo di udang, udang bungkuak, teteh lah luncuang dek balari. Ai.